Guys, mulovha nda ndi munyanyani nga ngei Masakona. Ah, a pfi bomo kha dzhene stage. Bomo ḽa swika ḽa thina muḓo bomona na maṱaṱa. Ḽa swika ḽa dia ḽa dia ḽa dia. Ah, hei vhala i tou bvela nnḓa fhedzi ri si no ṱuwa. Vha mukegulu vha ri, "Hei, ni songo ṱuwa." Nṋe ndi khou mangala uri thaidzo ndi mini. Vha ri, "Eish ni a ḓivha muṱhannga bomo mba ngo nkhumbudza nga 1978 mukala wanga vha tshi khou ntshama vha nyisa Soweto nda vhona tshidimela." Thetshelesa nḓou, thetshelesa nḓou. Yo ita mini? Ipfi dziambo dzo ito dzi pfa. Zwo vhaisa 1977. 78. Vha khou tshamiwa nga smile. Vha tshi khou rwiwa nga bomo. Nga tshimali tsha Afrikaans hayi tshanga tsho vha tshi English. Ee, vha tshi khou rwiwa nga bomo. Not ngori o vhona apartheid vha tshi ambiwa Afrikaans. Hayi tshanga tsho vha tshi Ne? English. Eh. Wa zwi ḓivha vha vha tambi tshikhuwa vha ḽa muno. Vha tshi khou rwiwa nga bomo. Vha tshi khou tshamuwa nga bomo. Tshiporo na train. So guys, nṋe ndi khou dzi vhudzisa zwa, ah masina bomo ndi wa lini zwavhuḓi vhuḓi guys. Ha ri amba ngoho. Ndi ya lini ya vhathu zwavhuḓi vhuḓi. E ṱhireke ndi bomo na yone ndi ya lini zwavhuḓi vhuḓi. A fhedzi ndi khou mangala mukegulu 1978 munna wavho kho vha tshama nga bomo ḓo mu ḓadza nda ee ṱhamusi bomo ḽo tou vhuya lwa vhuvhili.